Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы иахьатәи аспорт аҭагылазаашьа, агәеисра аԥеиԥш уҳәа шәзырдыруа ҳдырраҭара. Ишәызҳархиаз анҵамҭақәа рҟынтә иалкаатәуп. Амҵәышәымпылтә федерациа актәи ахада Сергеи Багаԥшь ихраҿа згаз еилкаахеит. Абоксиор Игорь Адлеиба ҩаԥхьа иреитинг иацызҵо аиндаҭлара мҩаԥигоит. Ииубилеи азгәеиҭеит абиарҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭаркьыл. Аԥсны аҩбатәи ахада, Амҵәышәымпылтә федерациа актәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихраҿа агаразы аицлабра хыркәшахеит. Уаҟа афиналтә хәмарраҿы аҟазшьа џьбара аадырԥшит акомандақәа. Аԥыжәара згаз шәҳардыруеит ҳанҵамҭаҿы. Акыр шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны аҩбатәи ахада, Амҵәышәымпылтә федерациа актәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡала ахацәа ркомандақәа рыбжьара аиндаҭлара мҩаԥыргоит абиарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы адгыларала. Сынтәа Аԥсны аҩбатәи ахада ихраҿа иазықәԥоит а-командак: Аԥсны, Славианск, Шахты, Донецктәи акомандақәа ҩба, Докучаевск, Ростов, Ҟарачы-Черкесск, Волгоград. Афинал аҿы еиԥылеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аиааира еимазкуа Волгогради Славиански. Ԥшь-периодк рыла ишьақәгылаз ахәмарра алагамҭа инаркны Славианск 10 очкок рыла аԥхьагылара ргеит, аха Волгоградаа еиҳа-еиҳа рыҽдырџьбарон, уажәы-уажәы ирыхьӡон. Аҵыхәтәантәи асекундқәа рҟынӡа цқьа еилкааӡамызт аԥыжәара зго. Ампыл ҭашәацыԥхьаӡа ахәаԥшыҩцәа напеинҟьарыла амҵәышәымпыласыҩцәа ргәы дырӷәӷәон. 72-79 алҵшәа шыҟаз аҵыхәтәантәи ашәыршәырбжьы аагеит. Славианскаа чемпионцәахеит. Иазгәаҭатәуп Волгоград акоманда аҵыхәтәантәи хәышықәса рзы ахраҿа хада ишаԥсахо атурнир аҿы. Урҭ риааира ҳара ҳзы акыр иаԥсоуп, иҳәоит Славианск акоманда ажәылаҩ Андреи Новиков. Игра была очень напряженная с первых минут. Нам удалось немножко оторваться на 10 очков, если не ошибаюсь. Но потом команда Волгограда подтянулась за счет, в первую очередь, дальних бросков. Я думаю, забили они сегодня их очень-очень немало. Ну и в конце решили, наверное, нервы. В том плане, что мы забили больше штрафных именно в концовке игры. Она как никогда тяжело для именно этого уровня. Можно сказать, что мы шли к этому вот 5 лет, в том плане, что наша команда приезжает на пятый турнир сюда, хоть он уже по счету девятый. Но наконец-то мы смогли обыграть команду Волгограда, очень сильный соперник. В принципе, здесь на турнире не было слабых. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ажәбатәи жәларбжьаратәи атурнир аҿы актәи аҭыԥ раԥхьаӡа акәны иагеит Славианск на Кубани акоманда, аҩбатәи Волгоград, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Донецк. Внук Сергея Васильевича Даур Хабиб. Аԥснытәи еизго акоманда сынтәа еиҳарак ақәыԥшцәа рыла ишьақәгылан, урҭ афбатәи аҭыԥ ауп изыԥсахаз. Иреиӷьу ахәмарыҩцәа ҳәа иалкаан Владислав Васильченко, Донецк, Валери Маган, Волгоград, Анатоли Богодистов, Славианск. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз зегьы иранашьан ахраҿақәа, амедалқәа, аԥаратә ҳамҭақәа. Иара убас Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху афонд ахьӡала алахәылаҩцәа иранашьан сынтәа иҭыжьыз ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа лышәҟәы «Путь мудрости и мужества». Атурнир аӡбаҩ хада, жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ Александр Банников аспорт аларҵәаразы имҩаԥиго аус азы ҷыдала Аԥсны Ахада иусԥҟала ианашьан иреиҳау аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара. Турнир был очень интересным, и вы видели, последняя игра была очень захватывающая, трудная. И победу впервые в этом турнире, который девятый год проводится подряд, одержала команда Славянска на Кубани. Очень хорошую игру содержательную продемонстрировали баскетболисты города-героя Волгограда, которые были шестикратными победителями этого турнира, они впервые проиграли этот турнир. Аԥсны аҩбатәи ахада, амҵәышәымпылтә федерациа актәи ахада Сергеи Багаԥшь Аԥсны ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаареи рыдагьы аспорт игәы азыбылуан. Аԥсны хадас даныҟала, амҵәышәымпыл еснагь адгылара аиҭон. Иара ибзоурахеит Аҩадатәи афедералтә округ, нас Краснодартәи аҳабла иреиҳау ачемпионатқәа рҿы ҳамҵәышәымпылтә команда ақәгылара. Аҽыбӷаҟазаратә жәабжьқәа ираамҭоуп, ус анакәха, ажәа иаҳҭап арубрика «Аҽыбӷаҟазара» амҩаԥгаҩ Адгәыр Гәынба. Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аҽыбӷаҟазаратә жәабжьқәа ирыцклаԥшуа зегьы. Лассы-лассы ҳарзааҭгылоит аԥсуаа иаадырԥшуа аҽыбӷаҟазаратә еихьӡарақәа. Убри инаҷыданы, ҳара ҳаиҿцәажәарц ҳаӡбеит Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа. Аслан Иснаҭ-иԥа, шәара хаҭала Москва имҩаԥысуаз Владимир Путин иаԥхьахә агаразы аҽырҩра шәахәаԥшуан, Аԥснытәи аделегациа шәахаҭарнакын, шәышԥардыркыла убраҟа, насгьы аԥсуаа иаадырԥшыз аихьӡарақәа ртәы шәалацәажәарц аҳәара ҳамоуп. Иаҳгеит ҳара аԥсуаа ҳахьӡала иҩқәаз хҽык. Аҽалархәра ҳамаз, ҩысықәса аԥсуаа Путин ихьӡала иҟаз ахраҿ ҳзызгоз аҽы ахьыҩуаз, ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Ну, уигьы ҳара ҳзыҳәа гәызҳаран, ишԥан, ҩысықәса иаҳзаиааит ахраҿра, Аԥсныҟа иааҳгеит, Аԥсны Ахада ихала идикылеит ахраҿ. Рызегьы раҵкьыс иаҳзыргәырӷьа Беслан Аԥхазала иҽы араб порода, 2400 метра, абри апрезидент ихьӡала арабқәагьы дырҩуан. Абни иахьыҩуаз, иаҳаз зегьы, нас абри Урыстәыла аиҳабыра иҟоу абарҭ адиректор конзаводцәагьы рызегьы ахааз рыгәҭа ҳалатәоуп. Абнигьы нас иҟылтыԥо ашьҭахь игылан иаауан абни араб, абни, абри уаҳа акы мгаӡыкәа аҩныҟа ҳаауам, абри Москва ҳааны абриаҟара ҳахьлеиуагьы изыргәырӷьаша ҳауаажәлар акрамҳәаӡакәа ҳазԥшуаз акәымкәа, абри финишни прямой аҿы ианааи, цуррак ашанак азиуазшәа иааҳәын, убри леины илдәықәылҵар. Ҳазԥшуаз афиниш аҿы икаууа раԥхьа игылан иааит, ҳахгылаз ҳҩаԥаны ҳгәырӷьеит, ҳгәыдибакылт ҳазегьы. Изхысҳәаауа, абас аиааирақәа бзианы иааҳгеит, иара абра хысықәса ҵуеит, хысықәса ҵуеит Москва ҳцоижьҭеи. Иара Москва ҳцоижьҭеи хысықәса, хысықәса абарҭ ахраҿқәа ҳаман ҳаауеит, абас алҵшәақәа бзианы, абас ҳазшаз имчала абас ҳаргәырӷьаны ҳааишьҭуа. Иара убас аԥсуаа Урыстәыла егьырҭ аипподромқәа рыҟны реихьӡарақәа бзиоуп, ҷыдала иаҳҳәозар, сынтәа иарбан иааирақәоу иаанаркылаз аԥсуаа? Краснодар, Ростов, ҳара есымша аҽалархәра ҟаҳҵоит, есымчыбжьы. Ҳарҭ уажәы Урыстәыланы иҳазҭагылоуп 30-ҟа, 35-ҟа аҽы, аҽыҩқәа иҩуа абжьы, нас есымша иузырыҩӡом, аӡәы итәы мчыбжьык иҩуеит, егьи даҽа аӡәы итәы даҽа мчыбжьык иҩуеит, нас абас аамҭақәа ганы аҽқәа нҵаны иҳарҩуеит. Абри ҳара ҳбираҟ хшьны, абри аҽырҩрақәа анаҟоу, абарҭ аԥсуаа ҳахьӡала аҽқәа ҩуа ҳәа, абас аԥсуаа ихьӡ рҳәо Аԥсны, вот, иаиааиз аԥшәма даԥсыуоуп, аҽы Аԥсынтәылан иааит, иааит ҳәа, ирааӡеит ҳәа, абас аԥсуа иҭоурых иалацәажәо, абанс аипподром аҿы абас ирҳәоит. Ну, сынтәатәила иаиааихьоу, ихьӡи, Бесик Аԥхазава иҽқәа аиааихьеит. Ҩынтәхынтә ииааихьеит сынтәа, Надар иҽы Аҵышәба иҽы, ҩысықәса зхыҵуа абыржә сынтәа, Урыстәылан ииз, ихала ииааӡаз аҽы сынтәа иаиааит. Вот. Агәхава Даур иҽы, Ахра Ашәба иҽы, иахьӡи, абас аҽқәа рацәаны, иахьӡи, аԥсуаа аҷкәынцәа рыҽқәа иаиааиз даара ирацәаны иҳамоуп. Ачемпионатқәа, аицлабрақәа рпрограммаҿы иарбоуп ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҳәаҟьара, иара убас аҵәеигәыҵа, аҽылампыл. Убарҭ инарҷыданы Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа гәҭакыс иамоума егьырҭ иахьа иаҳамбо аԥсуа милаҭ ҽыбӷаҟазаратә хкқәа, ԥсуаҵас абзшьҭыхра, иара убас макьана аихсра ахыци ахәымпали ала, убарҭқәа апрограмма алагалара шәгәы иҭоума? Аԥсуа иман иҟаиҵон ианакәызаалакгьы. Уигьы ашьшьыҳәа иаҟәыҵуа иалагеит. Ирҭахӡам акомандақәа, аӡәы даауеит, абызшьҭыхҩы диман даауеит, егьи акоманда димаӡам азыҳәа, нас абни очкоқәа ирырҭо, ари очко иоуеит, ани абызшьҭыхра змоу, егьи иоуӡам азыҳәа аимакрақәа ҟалоит азыҳәа хәыҷынӡарак инаскьаҳгеит. Уажәы алагалара ҟаҳҵар ҳҭахуп, дара рызегьы имааир, абублик иоуа дахьӡи даҵахаат, иҭахызар даҵахаат, иҭахызар ирҵаны дааигаат ауаҩԥсы, иахьӡи абызшьҭыхра, нас ауаа иддырбаратәы. Аамышьҭахь абри ахыци ахымпалагьы уигьы сынтәа иахьӡи ирылаҳҳәахьеит, иҵегь ирылаҳҳәоит, рҽазыҟарҵаат, иааиаат, ҳарҭ ҳара иахьӡи еиҿаҳкааран иҟоу рызегьы егьырахь анҭ оборудованиақәа индыртны егьины рызегьы уи ҳара иааҳгоит. Дара просто рҽазыҟаҵан иааины ауаажәлар иддырбаат ҳара ҳжәытә иаҵанакуа, ҳара ҳқьабз иаҵанакуаз абарҭ амиԥагарақәа иҟаз рызегьы ауаа иддырбаат, ирхашҭуан, аҿар ирхашҭуа иалагеит. Абри уанразҵаалакгьы аҿар ахыци ахымпали закәи, абри ҽыла ахыци ахымпали ҳанруҳәалакгьы иззымдыруа даара ирацәаҩуп. Иҭабуп, Аслан Еснаҭ-иԥа, аиҿцәажәара азыҳәаны. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа анаҩсангьы ақәҿиара бзиақәа азеиӷьаҳшьоит. Абзиараз. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ҳара ҳаиҿцәажәон Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа. Аҳәынҭқарра ахра аҿагаразы апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаратә хәылԥазы ааигәахоит. 12-ҩык Аԥсны ахьӡала иқәгылоу абоксиорцәа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Альберт Кардиоглы аусмҩаԥгатә дазааҭгылеит. Все спортсмены, которые представляют Абхазию, уже находятся на местах. Тренировки проходят у нас сейчас заключительные, уже там одна-две тренировки осталось. Ребята все в хорошей форме, чувствуют себя хорошо. Проходили подготовку в различных странах. К сожалению, Елена Квициния, она выпала из программы в связи с учебой. Восемь стран будут участвовать в нашем турнире. Соперники известны уже, они все друг друга знают. Два боя у нас титульные, это супертяжелый вес и полутяжелый вес. Это супертяжелый у нас Зантария Сосо, он будет боксировать с боксером из Камеруна. Полутяжелый вес, он будет боксировать с россиянином. И мы ожидаем очень много гостей. Сам турнир будет проходить с 6 часов вечера. Рассчитали, что он будет проходить где-то до часу ночи. Потому что программа большая, очень много будет поединков. Сделали сценарий такой, чтобы было интересно, чтобы народ мог посмотреть не только бокс, а еще как бы такое выступление наших молодых участников. У некоторых из наших боксеров это первые дебютные бои, поэтому им очень тоже волнительно. И когда есть поддержка у себя дома, то и результат тоже, конечно, будет хороший. Ну, вот, пользуясь случаем, хочу всех пригласить, чтобы посмотрели. Будет на самом деле интересно, зрелищно. Абокс азы жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥысит Шәача. Азыҟаҵаҩ хада Ираклий Ҵурҵумиа ҳиҿцәажәеит, иагьеилаҳкааит ҳарԥарцәа уаҟа рхы шаадырԥшыз. 300-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа рхы аладырхәит 15 регион, аурыс регион антәи, ус нас Казахстанынтәи иаан, Германиантәи иаан, Аԥснынтәи ахәыҷқәа рхы аладырхәан 40-ҩык инареиҳаны. Нас уа иқәыԥшқәазгьы иаан, 12, 13 шықәса зхыҵуаз, 15, 16 шықәса зхыҵуази инареиҳаны ахацәагьы рхы аладырхәан. Актәи аҭыԥқәа анаҳкылеит, убас нас аҩбатәи аҭыԥқәа анызкылақәаз доуп, ахԥатәи аҭыԥқәа анызкылаз доуп. Атурнир аҿы далкаан Гәдоуҭатәи абоксиор Исава Марат, актәи аҭыԥқәа ааныркылеит ибзиан зхы аадырԥшыз Андроник Ексузиан, уи диеисуан Германиантәи иааз аҷкәын, диацлабуан, нас ибзиан ихы ааирыԥшит. Аԥхьара нас уа есышықәса есымша ҳара ҳхы алаҳадырхәуеит, уа ақьаад ҳзаарышьҭуеит Шәачантәи, нас ҳхы алаҳархәырц, аиҿкаараҿы иҳацхрааз нас аҭагылазаашьа убыс иаан, ахәыҷқәа рхала ицеит, нас рхатә ҟәрышь ала аҭаацәа ацхыраара ҟаҵаны убыс ауп ҳашцаз. Абокс атема иацаҳҵоит. Аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ Игорь Адлеиба Екатеринбургтәи апрофессионалтә ринг аҿы диқәшәоит Камерунтәи абоксиор Герин Сох Фонку. Аспортсменцәа ф-раундк иҟоу аиндаҭлара мҩаԥыргараны иҟоуп. Ари аабатәи аиндаҭлароуп ҳаспортсмен қәыԥш изы. Имҩаԥигахьоу быжьба дыриааихьеит. Игорь сейчас находится в Екатеринбурге на подготовке к своему следующему бою. Естественно, в хорошей форме, потому что он всегда серьёзно подходит к каждому своему бою, ответственно готовится, вес практически сделал. Боксировать он будет с камерунцем Герин Сох Фонку, в активе которого девять поединков, семь из которых он проиграл, два выиграл. 63,5 Игорь будет по-прежнему в этой категории боксировать. Это перед титульным боем будет поединок очень нужный. Шли разговоры о том, чтобы боксировал здесь Игорь 13 числа. Ну, по разным причинам, там, по техническим, бой здесь не состоится. 13 числа, когда здесь, кстати, будет проходить Кубок государства Абхазия по профессиональному боксу, вот, Игорь будет параллельно боксировать в Екатеринбурге по Боец ТВ. 50 шықәса инарзынаԥшуа ақәыԥшцәа рыспорт ааӡара иазааԥсахьоу, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭаркьыл ииубилеи азгәеиҭоит. Иара ус ицызуа зегь згәы разу, аиаша иадгылоу, абаҩхатәра злоу иакәны ихцәажәоит. Зыԥсҭазаара аспорт иадызҳәалаз аҟаза изку анҵамҭа ҷыда шәыдаагалоит. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Аслан Ҭаркьыл 50 шықәса инарзынаԥшуа абаҩрҵәыреи аспорти рыҟәша амаҵ азиуеит. Аслан Қәҭеи-иԥа диит Дәрыԥшь ақыҭан. Хҩык аиҳәшьцәеи хҩык аиашьцәеи еицрыцҳаит ари аҭаацәа ду аҿы. Аслан Ҭаркьыл данқәыԥшызгьы аспорт аҟны ақәҿиарақәа ааирԥшуан, аспартакиадақәа дырчемпионын. Еиҳарак дзызҟазаз аушәақә аԥара, нас хынтәны аԥара ахкқәа ракәын. Ашкол даналгагьы уи иԥсҭазаара адиҳәаларц иӡбеит. Дҭалоит Горки ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт. Ахԥатәи акурс аҟны дыштәаз, аҩадатәи Ешыра ашкол аҟны абаҩрҵәыра азыҟаҵаҩс аусура далагоит. Анаҩс Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы. Германиа арра маҵзура дахысны даныхынҳә, Аҟәатәи аспортшкол аҟны атлетика лас азы ахәыҷқәа реиҵааӡара напы аиркуеит. Азыҟаҵара иаҳа бзиа избон, ахәыҷқәа аназыҟоуҵо, ахәыҷқәа урҭ акалашәа иҟоуп. Урҭ абаҩрҵәыра ашкол аҟны ируҭои, ани ахәыҷытә спортшкол аҟны, уи хәыҷык еиԥшӡам иара. Ари ахәыҷытә спортшкол аҟны, нас, уи абрагь иҟоуҵароуп, аиашьарагь иҟоуҵароуп, угәаҟны даагәароуп ахәыҷы, угәра игаратәы дҟалароуп ахәыҷы. Убасҟаноуп иара бзиа ианибо дызҿу аус. 1974 шықәсазы аҵара-лашара аминистрра аспорт ааӡаразы ашколқәа ринспектор иус наигӡон. Аспорт азҟаза Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҩызцәа дрывагыланы ҳаԥсадгьыл аиқәырхара дазықәԥон. Уи анаҩсгьы зҭагылазаашьа цәгьаз ҳтәыла хәыҷы аҟәшақәа зегь рышьҭыхра ианаҿыз, иара игәы ззыбылуаз аспорт ҿыц аиҭашьақәыргылара инапы алакын. Абаҩрҵәыра адагьы иара аҵарадырра еиҿкаатәын. Ахәыҷы имахы-ишьахы ӷәӷәаны дыҟазарц аспорт ҿлымҳазароуп аспорт, имҩаԥгатәын аицлабрақәа, имҩаԥгатәын атурнирқәа. Абри салагеит. Салагеит усҟан аԥхьахә руҭаша аԥхьахә џьара излаахәаша акгьы ҳамаӡамызт, аха ус салагеит. Аԥхьа арра спорт хәмарра ҳәа иахьӡаҳҵеит ара аиааира, имҩаԥаагеит ареспубликатә арра спорт хәмарра. Нас аспартакиада ҳалагеит, аспартакиада мҩаԥаҳгеит. Аԥхьатәи аспартакиада бжь спортқәала шьақәгылан, бжь спортқәала ишьақәгылан, иалахәын 400-ҩык. Есышықәса, есышықәса абри иазҳауеит рхыԥхьаӡара, алҵшәагьы иаҳа убаратәы иҟоуп. 37 шықәса ҵуеит ҳаибадыруеижьҭеи, аха иаргьы са сеиԥш атлетика лас иҽазыҟаиҵон, атлетика лас еизго Аԥснытәи акоманда далан, хаз-хазшәа ҳаҟан, аха иаҳуаз аус акы акәын, иҟаҳҵоз акы акәын, ҳҳәоуқәа еиқәшәаны убыс аус еицаҳуеит кыр шықәса. Нас иахьагьы иара ибзоурала, нас аибашьра ашьҭахь заҟа аамҭа цәгьақәаз ҳазҭагылаз, иаргьы аспорт ахь дхынҳәит, нас уи адагьы уаҳа иара, нас, даҽа занааҭкгьы имамызт, убри бзиа ибон аспорт, абрахь дхынҳәын, иахьа уажәраанӡагьы аспорт аус адиулоит. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Аслан Қәҭеи-иԥа напхгара рзиуан азеиԥшҵареи апрофессионалҵареи рыҟәша, абаҩрҵәыратә ааӡареи аспорти арра қәранӡатә зыҟаҵареи рыҟәша. Иахьа уажәраанӡагьы уи дахагылоуп. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба аспорт аҟәша аиҳабы иусура ахә ҳаракны ишьеит. Аслан Қәҭеи-иԥа Ҭаркьыл иеиԥш иахьа ззанааҭгьы бзиа ибаны, профессионалла, ҟаза дук иаҳасабала аус зуа ишмаҷу. Ҳара даараӡа иаҳныԥшуеит иахьа Аслан Қәҭеи-иԥа ҳҵара аминистрра аҟны аус ахьиуа, избан акәзар, сара уажәы схаҟны исзаагом Аслан Қәҭеи-иԥа иеиԥш зус бзианы идырны, араионқәа рҿы еиҿкаау ахәыҷтәы спортшколақәа аус рыдуло, абраҟа иааиԥмырҟьаӡакәан, иара аспартакиадақәа роума, арратә еицлабрақәа, аиааира ҳәа имҩаԥаагақәо роума, иара иаҟара абри аиҿкаара ииашаны, еилкааны, дара ахәыҷқәагьы иахьа аспорт знапы алазкуа раԥхьаҟа абри агәыбылра адыркразы аума иеиԥш зус здыруа рхыԥхьаӡара маҷуп. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аспорт аҟәша имҩаԥнагоит ашкол хәыҷқәа рыбжьара аспартакиада. Уи ӡбаҩы хадас дамоуп Аслан Ҭаркьыл, уи адагьы имҩаԥырго ахкқәа иреиуоуп арратә спорт хәмарра «Аиааира». Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ахәыҷқәа рхалархәра раԥхьаҟа ирыхәаша аҟазшьақәа шрыланааӡо, рымч-рылша ишацнаҵо. Аицлабрақәа рылҵшәақәа рыла иалыркаауеит иреиӷьу аспортсменцәа, еиҿыркаауеит жәларбжьаратәи аицлабрақәа, аспартакиада иара убас иалагалоуп аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа. Уаҟа акыр шықәса аус ицызуа Татиана Емхааи Иури Лагәуеи аиубилиар игәаартреи ицхыраара дуи азгәарҭеит. Мне когда приходится какие-то вопросы решать, я в первую очередь обращаюсь к нему и звоню ему, Аслан Кутеевич, я говорю, можно вот это так, можно ли так, потому что человек столько лет, 50 лет работая в этой сфере, опытом огромным обладающий, только может подсказать хорошее. Один из тех людей, который активное участие принимал в сегодняшнем нашем маленьком, вот этом обустраивающем нашем спортшколе, вы видите, потихонечку, потихонечку меняется, и это его тоже заслуга. За всё переживает. Ему не безразлична судьба нашей республики, судьба наших детей, прежде всего здоровье нации. Мы беспокоимся о том, чтобы наши дети росли сильными, здоровыми, чтобы было как можно больше секций, чтобы они как можно больше занимались спортом, как-то вот имели такие вот увлечения здоровые и вели здоровый образ жизни. Аслан Ҭаркьыл иԥшәма Ламара Тураа зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Лыԥсҭазаара ахәыҷқәа рааӡара иадылҳәалеит. Аԥсуа ҭаацәара анага ҩыџьа ахшара рааӡеит. Асмаҭ Ҭаркьыл джурналиступ. Даур ҩ-занааҭк шьҭихит: абҩарҵәыра, нас аҳазалхратә ус. Уаҟа аус иуеит. Ирызҳауеит Аслан Қәҭеи-иԥа игәы зладуу имаҭацәа. Асмаҭ иаҳзеиҭалҳәеит даныхәыҷыз инаркны лгәалашәараҿы инхаз ахҭысқәа. Егьа деилахазаргьы, ҳаныхәыҷыз сашьеи сареи аамҭа ҳзеиԥшаауан, мыцхәы ҳирхьынцыцуан, еиҳаракгьы сара, исҳәар сылшоит убас. Насгьы абри абзиабареи ахылаԥшреи ҳалхәдаан ҳаҟаӡамызт ахаангьы. Ҳахьирхо ҳагьсгәалашәаӡом. Зегь ианамуӡах, нас сара маҷ хәыҷык иаҳа слеишәа цәгьан, ианамуӡах зегьы иреицәаз ахьырхәраны имаз, исгәалашәоит ибзиаӡаны абри агазеҭ рҽны, нас дхадгыланы лабаҵас иҟьо, ишәсырбап сара ҳәа абас дмақаруан. Убриак заҵәык исгәалашәоит, маҵураныҟәара ҳәа дрышьҭуан. Усҟан иара абри ҳшьапхәыҷқәа ақьаад иақәҭыхны, нас игәылԥҟаны игәырџьыба иҭаиҵон. Убри нас убарҭ ашьагаақәа дрықәныҟәаны, егьырҭ аҳамҭақәа реиԥш, ашьаҵақәа ҳзааигон. Убри сара даараӡа ибзианы сгәалашәараҿы иаанхеит. Есымша иџьыба иҭан, иҩызцәагьы еицгәарҭахьан убри, амала ашьагаақәа нас ҳацыԥхьаӡа ашьагаақәа ирыцлон. Убри убыс есымша игәырџьыба иҭан, иаҳа сааигәара иҟоушәа сгәы иабоит ҳәа иҳәон иара. Аслан Қәҭеи-иԥа иԥсҭазаара зегьы ахәыҷқәа рааӡареи рымҩақәҵареи иазикит ҳҳәар алшоит. Уи зыҟаломызт иааӡамҭацәа рахь имоу абзиабарада. Ихаҭа излаиҳәо ала, мал дуны ибо иҭаацәеи иааӡамҭацәеи рыбзиабароуп. Сара егьа сааԥсаны сыҟазаргьы, аусураҟынтә аҩны саннеилакгьы, смаҭацәа ҩыџьа инысԥыло, убри еиҳау егьыҟаӡам. Смаҭа аҷкәын ихьӡуп Сарион, аӡӷаб лыхьӡуп Сиана. Ари сара ирыхьӡыстәит. Арра спорт хәмарра иалахәхоз ахәыҷқәа, иахьа акыр, сара урҭ рызегь сгәалашәаӡом, аӡәырҩык атәылахьчара аминистрра аҟны афицерцәас аус руан. Ианымҩаԥаага иааины иаасыдгылоит, иҭабуп уара имҩаԥугоз, уара иҟоуҵоз ала агәыблыра ҳауан ҳарҭ абри еиԥш аҟазара шьҭаҳхит рҳәоит. Аспортсменцәа аспартакиада имҩаԥаҳгоз иалахәқәаз роуп иахьа Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа аспортсменцәа, Царгәыш иоума, егьырҭ роума, рызегьы, абри рызегьы ахәыҷытә спорт школ, ахәыҷытә спартакиадақәа ирылаарааӡаз, ирылахәқәаз роуп абарҭ. Сусура аҟны хәыҷӡак, хәыҷӡак дара ирыхәо ак ҟасҵазар, хәыҷӡак дара ирыхәо абри агәыблыра аганахьала, реизҳара аганахьала хәыҷӡак сара абарҭ ахәыҷқәа рзын ак ҟасҵазар, убри еиҳау мал ыҟаӡам. Уи малӡами? Уи малуп. Зыԥсҭазаара ахәыҷқәа рааӡара иадызҳәалаз ауаҩы, Аслан Қәҭеи-иԥа Ҭаркьыл иусуратә гәыԥи иареи иахьатәи аамҭазы рнапы алакуп еиуеиԥшым ашкол хәыҷқәа ирыхәаша апроектқәа, аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Иара изныкымкәа астатиақәа изыркхьеит. Гәык-ԥсык ала зусура бзиа избо, ҭакԥхықәрала уи иазнеиуа Аслан Ҭаркьыл ианашьан «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара. Иара убас 2017 шықәсазы Аԥсны Ахада иусԥҟала зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы. Асистемаҟны аус зуа реиԥш, иара аҭаацәагьы Аслан Кәытеи-иԥа инапы иҵижьхьоу, наҟ ҳаԥхьаҟа аспорт аганахьала ақәҿиарақәа аазырԥшхьоугьы, убарҭ зегьы рыхьӡала иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Иагьидысныҳәалоит ари аиубилеитә қәра. Сара макьана агәра згоит, иара Аслан Кәытеи-иԥа иеиԥш еилҟьа-еилӷәыцәӡа иҟоу, иқәра иаҭәоумшьартә аҟара иахьа аенергиа имоу, макьанагьы ҳҿар еиҵагылоу рааӡара азыҳәан ихы шаирхәо. 70 шықәса ихыҵуеит Аслан. Даара иџьасшьеит, иара убриаҟарагьы ихыҵуеит ҳәагьы сыҟаӡамызт. Идысныҳәалоит агәабзиара, ақәҿиарақәа, иҭаацәоума, иҷкәын, иҭаацәа зегь ԥшӡоуп, иԥшәма ивагылоу дыԥшӡоуп. Аԥшӡара ҳәа сара исыԥхьаӡон, ухаҿы, уи унихәаԥшлак ихаҿы акәӡам, игәаҭала дыԥшӡазароуп ауаҩы, убриоуп сара пату зқәысҵо. Убырҭ зегьы дара иԥшӡаӡа иҟоуп. Хотелось бы, чтобы Аслан Кутеевич ещё долгое-долгое время был рядом с нами. Я ему ещё раз пожелаю всех благ, счастья, радости, удачи, успехов. Я счастлив, что я знаком, я имею такого друга. 70 шықәса зхыҵыз Аслан Қәҭеи-иԥа аҩнуҵҟала еснагь игәы цыхцыхуеит. Иус нагӡатәқәа реиҿкаара илзыршо абзиабароуп. Уи рныруеит еснагь иааигәа иҟоу игәакьацәеи иҩызцәеи. Уахазы абри ауп аспорт ԥсҭазаарахь аинтерес змоу ҳҭыжьымҭақәа шәрызҿлымҳаз. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.